Oh, tiga dito, ikaw lang si Pokwang. Sino ka ba? Sino ka? Ikaw di kuya. Ikaw si Milay Pokwang. Huwag mong hawakan. Melay kulot. Oh, ikaw yun si Milay Kulot Pokwang. Ako si Agua Bendita, ikaw si Milay Pokwang Kulot. Huwag, mamaya na. Sino muna ikaw? Tingnan ka ka. Ayan oh, si Milay Kulot yan oh, ayun oh. Tingnan ka di Sino ba si Daddy? Sino si Daddy? ka. Mamaya na. Oh. Wala naman oh. Oh, dali oh. Oh. Sino ikaw? Si Michael. Ha? Ikaw, ako di Michael. Ikaw si Marshall? Michael. Hindi, ikaw si Marshall. Dito, higa. Ikaw di Bete. Dito, higa. Sino ka? Ha? Sino ka? Ako si Marshall. Ha? Ikaw, sino ka? Si Melay Kulot. Agua. Oh, akala ko ikaw si Melay Pokwang. Ha? Tingnan. Huwag isubo yan sa... Melay kulot. Melay kulot. Sino yun? Melay kulot. Sino si Melay Kulot? Ikaw. Ikaw yun. Melay Kulot, Bianca. Na. Oh, aray ko. Oh, higa na, higa na. Wag. Teka lang.